soy fi de Cywion Bach. Helo, helo, rin ni'n Cywion hapus llon. Dyn y mewn am sbri yn byd o eir yn ewis bod. Bip, bip, bod fi. A dyma fo pipo. Siamai, bop, bop, o. Dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swi cotid. Cwys y mawr I fyd. O Cywion Bach. Dyr erantur Tybed gawn ni ar bach bach, neu fydd yn ar mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweithan uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac I ffwrdd â ni. Tractor. Tractor. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dyr yr andyr geiriau, gyda ni yn awr. Hooray! Alice, ti'n mynd chwarae gêm? Yeah. Ti'n barod? Yeah. Okay. Llaw yn y bag I mewn a ni. Beth a allan I ti a fi. Tractor. Ti'n gallu dweud tractor? Tractor. Tractor. Glas. Wyt ti'n gallu dweud tractor? Da iawn ti. Ti eisiau chwarae gyda'r tractor? Ie. Yeah. Ie? Yeah? Tractor yn hoffi chwarae yn y mwd. Tractor glas yn y bath. Golchi'r tractor. Golchi'r tractor. Ww. Dyna ni. Splish, splash, splosh. Fred. Tractor glan. Gweitha gyda fi. Tractor. Iawn ti. Beth yw'r gair, beth yw'r gair, tybed beth yw'r gair. Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Tractor, tractor. Tractor yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti.